Pamiarsa, bendera selantang 10 kali 7 meter kakibarang olih krama Desa Pedawa ngawitin bulan kemerdekaan Republik Indonesia warsane mangkin. Tios punika, masang bendera merah putih antuk sinarengan kamargiang selantang margi protokol, sekolah miwah instansi ring Buleleng. Ring rahina kapertama bulan Agustus warsane mangkin, ring sajeroning mikelingin Hari Kemerdekaan Republik Indonesia kaping 80, penyatusan bendera merah putih antuk makudang-kudang ukuran mapasang selantang margi protokol Kota Singaraja. Samian SKPD Pemkab Buleleng tedun antuk masang bendera merah putih, tiang-tiang bendera mapasang ring wewidangan taman kota, Blue Ward, miwah sekolah-sekolah. Nanging sane ngedautin manah, pamekas ring wewidangan Y. Embung, Desa Pedawa, Kecamatan Banjar, gegiras kebangsaan kramane kacihnayang antuk masang bendera dahat ageng 10 kali 7 meter. Bendera inucap mapasang olih kramane ring taru sane ageng. Silih tunggil krama Surya maosang, Desa Pedawa kadadosang kampung pejuang. Dane ngaptiang krama sida setata berjuang tur maparilaksana becik majeng wewidangan tur desanipun. Yasari Yuli, Bali TV.